Tuaj plaub no ib tsoom phooj ywg, tsam no twb yuav tsaus ntuj, tsom roob tsom hav rau nej saib na. Tsis muaj tsiaj los, tua tsis laib tsiaj los lam tsom roob tsom hav rau nej saib. Txhob xav li cas, tau ntev ntev lawm tsis ua YouTube thiab. Saib na, teb chaws loj li loj dav li dav. Kuv nce puag nram cov qab roob no tuaj, tuaj txog nto plaws puag saum laj lawm. Lub no mas lub siab tshaj. Nyob saum no ntsia rov puag hauv tej tshav nyuj, hauv lawv cov teb hauv mas zoo nkauj kawg kiag na. Txoj kev plob hav zoov hav tsuag, kev nrhiav noj nrhiav haus, roj roob roj hav tes zoo li no xwb lawm. Txom nyem tes lam tuaj xwb, muaj nyiaj tes yeej tos cov hluas tua tau mas yuav ib ob com los yeej noj tsis tag li. Tiam sis yus tsis muaj nyiaj yuav, yus txom txom nyem tes yus lam tuaj tuaj, tuaj mus yos saib puas pom tus puav rau yus. Coj nej mus na, coj nej nrog kuv mus. Yus tej kev tes tej fab fab li no xwb lauj. Lwm hnub yus laus laus yus muaj peb ib puas xyoo ntshai yus tseem yuav mus ib txoj fab dua thiab. Txoj kev no tau ib xyoos kuv tsis tau tuaj cas fab luaj lawm. Fab kawg kiag. Yus txoj kev no tau ib xyoos tsis tuaj lub roob no. Tau rov qab tuaj los tuaj los los nag thiab. Xyoo no tau kub kub hnyiab, ob tug sai rov qab los nyob lub hav no lawm. Tsob no kuv tuaj, kuv tau tua ob tug sai loj li loj lub hav no. Kuv xav mas xyoo no mas ob tug sai rov qab los nyob lawm. Sai tes nyob tej tsag zeb tsag tsua li tim qhov muag ntsia ntsoov tid xwb na. Nyob tej tsag zeb li no xwb na sai na. Yog muaj nyob sai ib zaug no yeej tawm no, sai na ib zaug no yeej maub tsis tsis tsuag tsuag noj zaub no na. Tsam no tsaus ntuj kiag lauj, dub kiag, lub hauv qhov tias dub kiag lauj. Puag pem tej laj no twb tsis muaj neeg nyob, yus ib leeg thiaj tuaj xwb. Tej no hav zoov txias tos, cua txias zias, tsis muaj tib tug tib teg neeg, no me nas me noog quaj xwb, tsis muaj ib lub suab sab yog Hmoob. Yus tub ntsoj tub ntsuag txom txom nyem xwb tes, txog caij khwv tes kuj khwv ua liaj ua teb tseem tsis paub tag. Ua teb tag tes dim plaws dim pa me ntsis tes ho tuaj yos noj hav khaub hav tsuag no los tuaj nyob rau tej teb chaws txias txias tsis muaj neeg mus tsuj txog thiab tsis muaj neeg mus txog li no xwb. Lwm hnub laus thiab no ntshe tseem yuav mus ib txoj haj yam yuav phom sij tshaj txoj no thiab lauj. Lub roob no mas nyob tau kho siab kiag, twb nce tuaj ib lub siab tshaj lawm, tseem tshuav ib lub siab tshaj puag saud thiab. Mus puag saud puag tom hav zoov puag tom plawv zoov loj, tom cov ntoo loj loj ncau ceg nyas tod na. Yog tua liab tua txuab thiab, tua npua teb, tua kauv teb. Yus tej txom txom nyem tej ntshai noj tej yus thiaj lam sib tuaj xwb. Tej zej tej zos tej phooj tej ywg lawm twb tsis tuaj tsom teb chaws rau nej saib na. Teb chaws no nyob tau kho siab kawg kiag. Puag tim lub roob, lub roob me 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 ntse ntse kiag ob lub ncau kiag no yog Xa Pas na. Lub siab siab no na, lub siab siab kiag no mas yog Xa Pas os. Teb chaws zoo no xwb lawm. Roob hav zoo nkauj kawg. Rov qab tig ib lwm sab qub qab rau nej saib. Kho siab kiag tej roob no.